Estamos acá en el cumple de Euge con Dalma. Vamos a hacer una entrevista para ver qué opinan los familiares y amigos. ¿Qué le quieren decir a Euge? Amiga mía, tómate todo lo que hay esa noche. Chúpate, no. Feliz cumpleaños, amiga. Pásalo lindo, disfrutá. Cuídate, cuídate bien, cuídate. Y chau. Te amo mucho. Quiero que sepas que siempre voy a estar con vos y lo que necesites voy a estar. Feliz, muy feliz cumple. Espero que esta noche la pases bien. Te amamos. Te amamos. Que tengas un feliz cumpleaños. Que la pases bien. Y hoy estoy.
Euge, te quiero decir un felices 15, que la pases hermoso, sabes que te adoro. Muy felices 15, Juegueña, que te amo y que lo pases lindo. Que tengan felices 15, que lo pases lindo y que se porte bien siempre. Buenas, mujeres, ¿ustedes que son de Euge o la tía? Yo soy la tía. La tía, bueno, prima. A ver, las tías, que tía y prima, ¿qué le quieren decir a Euge por su cumple? Miren a la calle. No, no me gusta hablar en público, pero me encanta este cumpleaños y el último de mis sobrinas. Que sea feliz, Eugenia. Bueno, muchas gracias. Por acá seguimos con la otra. Acá, la mamá. Acá. Ma, ¿qué le quieres decir a Euge por su cumpleaños? Mirá la cámara y decir. Que pase un día hermoso. Que ya que tanto espero este día y que lo disfrute mucho. Feliz cumpleaños, loquita. Que la pases linda. Que la verdad, que todo muy lindo y que lo siga disfrutando por muchos años más todavía. Muchos, muchos, muchos. Muchas gracias. Por acá, usted que es de Euge, familiar. Amigo. Amigo, que la aguanta siempre en mi casa con su locura y todo eso. Bueno, Euge, te deseo un feliz cumpleaños y que sea feliz en tu vida. Muy feliz cumpleaños y que la pases muy bien. Feliz cumpleaños, hija. Te quiero mucho. Soy el abuelo. El abuelo. A ver, el abuelo, ¿qué tiene para decirle a la nieta? De mi última nieta más chica, digamos. Porque he tenido varios cumpleaños. Así que le deseo muy feliz cumpleaños. Que se cumplan todos sus deseos. Bueno, Euge, hablo por las dos. Bueno, esperamos que lo pase muy lindo y que disfrute mucho porque son únicos. Te queremos. Y que la quiero mucho, que es divina. La quiero mucho. Que pases un día muy especial y no cambies nunca. Un besito. También la quiero un montón y ojalá sea muy, muy feliz siempre. Euge, que le pases lindo, que seas feliz siempre y sabes que puedes contar conmigo siempre. Te amo. Conmigo también. Te amo. Amiga mía, te deseo lo mejor, que seas muy feliz. Hoy y siempre sabes que puedes contar conmigo para lo que sea y que te quiero mucho. Disfrutá. Bueno, que tenga un feliz cumple, que lo disfrute y que me hubiese encantado estar esta noche, la noche del cumple con ella. Y bueno, por fuerza mayor no voy a poder estar, así que espero que lo disfrute mucho. Le mando muchos besos y que la quiero mucho. Bueno, que llegue tarde y que los cumple feliz, que siempre seas feliz. Maxi, acá el amigo. Feliz cumpleaños, Euge, que la pases muy bien. Besos. Cuidadita. Te deseo un muy feliz cumpleaños, que la pasé de 10, te deseo lo mejor, pasarla de 10. Te quiero, cuñada. Le quiero decir que la quiero. Bueno, solo quería decirte, hija mía, porque le digo hija, que espero que te haya gustado esta sorpresa que te han preparado tus papis. Sabes que te amo mucho y que disfrutes muchísimo tu cumpleaños. Te amo mucho y bueno, a disfrutarlo full. Que pase un feliz cumple y que la amo mucho. Bueno, para la Euge, todo mi amor, es la última de mis sobrinas que cumple los 15, así que espero que la pase re bien, la quiero mucho, ella sabe cuánto. Bueno, amiga, vos, ¿qué tenés para decirnos? ¿Qué opinás de tu cumpleaños? ¿Qué tenés para decir a tu familia, agradecer? Qué bueno, que gracias por haber venido a hacerme pasar el mejor día de mi vida, que es un recuerdo que va a quedar siempre. Bueno, amiga mía, ¿qué decirte? Sabes, como siempre te digo yo, que las amigas están más en las malas que en las buenas, que te quiero muchísimo y lo único que quiero es que pases una noche increíble. Te amo. A menudo despierto y no encuentro el sentido. Aunque siempre me siento tan feliz de estar vivo. Cada tanto pregunto qué podría haber sido si tomaba otro rumbo y hacia otro destino. A veces tengo miedo de encontrarme solo y desnudo frente al espejo. Ponerme sincero en voz alta, oír lo que pienso. Un rayo de luz no vuelve a caer en el mismo lugar. Un ave no vuelve la vista hacia atrás. Yo digo que el río.
fortuna encontrarte, aunque no lo elegimos. Que me cuentes tus sueños.